おはよう、こんにちは。フルくんだ。今日は君にチュートリアルを作ってあげる、元気であることを願う。Nouvelle vidéo aujourd'hui, j'espère que tu vas bien comme je te l'ai demandé. Comme tu peux t'en apercevoir, nouveau son et nouveau décor pour cette vidéo et j'espère pour les suivantes, je vais essayer de faire plus de vidéos en extérieur maintenant que j'ai du nouveau matériel. Bref, c'est pas le sujet de ces vidéos puisque aujourd'hui je te propose donc un tutoriel dans lequel tu vas apprendre ma stratégie, mes astuces pour progresser en japonais grâce aux outils de traduction. Mais juste avant de commencer bien sûr cette vidéo, tu peux aller faire un tour sur ma page Facebook où je te montre, où je t'informe de la sortie des prochaines vidéos. Tu peux également aller faire un tour sur mon compte Instagram où je te montre comment tracer les kanji, quelles sont leurs lectures et leurs significations. Voilà, donc maintenant, direction mon ordinateur. A tout de suite. Donc on est maintenant sur mon ordinateur. Je vais t'en dire un peu plus sur cette technique donc, que j'ai utilisée pour d'autres langues comme l'anglais et l'espagnol et qui va te permettre donc de progresser en japonais grâce aux outils de traduction. Ça fonctionne plutôt bien avec le japonais, j'ai essayé aussi. Alors, cependant, juste avant qu'on commence, bien sûr, il te faut un petit niveau de japonais de base quand même. C'est-à-dire obligatoirement connaître les kana, hiragana et katakana, les syllabaires du japonais. Ensuite, connaître, savoir comment conjuguer un verbe, la base. Et également comment utiliser les particules. Si ce n'est pas le cas, si tu ne maîtrises pas ces compétences-là, eh bien, tu peux aller voir les vidéos que j'ai faites précédemment sur ma chaîne pour te mettre à jour. Je mettrai également les liens en description. Donc, on va commencer. Imaginons maintenant que tu as une phrase à traduire en japonais. Ce qu'il va falloir faire avant tout, c'est faire le point sur tes connaissances, donc comme je te le disais juste avant, et voir de quoi tu vas avoir besoin comme construction grammaticale, comme connaissance linguistique pour pouvoir traduire cette phrase. Finalement, faire cet exercice-là, c'est-à-dire essayer de traduire des phrases, notamment à l'aide des outils de traduction, ça va te permettre justement de faire le point donc, sur tes connaissances et de voir ce que tu ne sais pas, déjà, ce que tu ne sais pas faire. Et ça va t'obliger à aller chercher justement les informations qu'il te manque pour traduire cette phrase. Moi, j'ai beaucoup utilisé fait cet exercice et je continue à le faire pour m'améliorer en japonais. Voilà. Alors, juste petite astuce, quand tu fais une traduction sur, par exemple, Google Traduction, parce qu'on va utiliser surtout donc Google Traduction pour cette vidéo, utilise surtout la traduction dans le sens japonais-anglais. Utilise l'anglais parce qu'il y aura beaucoup plus de résultats et la traduction sera meilleure. Vu que à l'origine, Google est une entreprise américaine et du coup, l'anglais c'est la langue de base. Voilà, donc il n'y a pas plus à expliquer. Ok. Alors maintenant, je vais te proposer donc une phrase à traduire. On va le faire étape par étape. Et on va travailler donc dessus, sur cette phrase. Alors cette phrase, je vais te la lire. Ma mère est contente que je mange au restaurant tous les jours. On va essayer de traduire cette phrase. Sous-entendu que je puisse manger au restaurant tous les jours. Alors, comme je te l'ai dit avant, je fais le point sur ce que je sais déjà, sur ce que je sais faire. Déjà, je sais comment fonctionne une phrase japonaise. Ok. En principe, il y a un sujet,
au début, plus ou moins au début de la phrase. Parfois il y a des compléments juste avant, hein, de lieu, etc., de manière, bref. Mais le plus important, c'est qu'il y a un verbe à la fin de la phrase, un verbe conjugué. Ça peut être également un adjectif en i qui est conjugué au passé, à la négation, etc. Voilà, l'important c'est qu'il y ait un verbe à la fin de la phrase. C'est ce qui fait qu'on a affaire à une phrase japonaise. Voilà. Alors, maintenant on va examiner la phrase plus en détail pour pouvoir la traduire. Alors, le thème donc de la phrase, c'est ma mère. Ma mère. Pourquoi? Parce que on va se placer du point de vue de celle-ci. C'est elle qui va exprimer sa pensée. Elle est contente, elle, que je puisse manger au restaurant tous les jours. Ça, on va le placer au début de la phrase et je vais le faire tout de suite. Comme ça sera plus clair. Je traduirai la phrase en entier à la fin. Mais là, je mets directement donc cette partie de la phrase maintenant. Ok, alors on va passer au clavier japonais. Voilà, en hiragana. Et ma mère en japonais, ça se dit boku. Boku no. No. Alors s'il veut bien, no haha. Là, pourquoi c'est haha? Parce que je ne m'adresse pas directement à ma mère. Je parle de ma mère à quelqu'un d'autre. Voilà, c'est pour ça qu'on utilise haha et pas okasa. Alors ça un petit peu, voilà, là c'est bien. Ok, maintenant on y est. Boku no haha wa, parce que c'est aussi le thème de la phrase. Voilà. Donc du coup, le sujet de la phrase, ça va être moi, je, hein, boku, je mange. Hein. Et donc on va mettre la petite particule ga normalement juste après boku, hein, moi. Cette particule va permettre donc d'introduire aussi la proposition subordonnée que je mange au restaurant tous les jours. Ok. D'ailleurs, cette proposition va être placée juste après le thème. Hein. Voilà, donc juste après boku no haha wa. Ok. Ensuite, l'adjectif contente, lui, va être obligatoirement placé à la fin de la phrase. Pourquoi? Parce que c'est un adjectif en i et il se conjugue. Donc, à la fin de la phrase, ça va se finir. Donc, la phrase va se finir par ga ureshi. Ureshi veut dire content, contente, etc. Après, la phrase va supposer qu'on sache nominaliser un verbe, un groupe verbal, donc transformer sous la forme d'un nom, d'un groupe nominal, la proposition que je mange au restaurant tous les jours. Donc juste après cette proposition, on va avoir le choix de mettre soit la particule koto, soit la particule no. Ça sert à nominaliser. Ok. Ensuite, dans cette phrase, on suppose que je sois capable de manger tous les jours au restaurant. C'est donc le verbe manger là qu'on va traduire par taberu, il va être mis à la forme potentielle. J'en ai pas encore parlé pour l'instant dans les vidéos, mais on la verra bien sûr après. Donc verbe à la forme potentielle, donc ça va donner taberareru. Ok, voilà, pouvoir manger, je peux manger. Et pour finir, on sait traduire au restaurant tous les jours, ça se dit mainichi restaurant de. Et la petite particule D va indiquer donc le lieu où se passe l'action, le lieu où il se passe quelque chose. Donc le restaurant tous les jours. Bien, maintenant je vais te lire la phrase qu'on obtient et te la noter également. Alors cette phrase est Boku no haha wa boku ga mainichi restaurant de taberareru koto ga ureshi.
Ok, alors je vais la noter, comme ça sera beaucoup plus clair ici dans le traducteur et tu vas voir ce qu'on obtient comme traduction en anglais. Boku no haha wa boku ga. Alors, voilà, particule K. Ma i ni chi. Mainichi restaurant de, il nous le met directement. Ok. Ta be ra re ru. Taberareru. Voilà. Koto. Koto ga ureshii. Ma mère est contente que je puisse manger au restaurant tous les jours. Ureshii. Voilà, c'est bon. Voilà. Point. Ok. Donc, on arrive là, on a une phrase, on a trouvé cette phrase au fur et à mesure. Hein. Bien sûr, moi j'ai fait des recherches avant. C'est ce qu'il faut que tu fasses également pour traduire cette phrase. Ok. Bien souvent, on va s'arrêter à cette étape. Mais il faut faire attention quand même aux outils de traduction parce que des fois, ils donnent une mauvaise traduction qui ne correspond pas parfois au contexte qu'on veut exprimer. Donc c'est pour ça il va falloir faire d'autres vérifications. Alors comment on va faire ça? Déjà tu peux remarquer que si je change par exemple un complément de place, il va me donner une autre traduction. Alors donc on va déplacer par exemple Mainichi restaurant de. Mainichi restaurant de. Ok, on va le mettre juste avant boku ga. Et tu vas voir, il va nous donner autre chose. Pour te montrer en fait que ça donne quelque chose de différent. En gros là, qu'est-ce qu'ils nous disent? Ma mère est en fait heureuse d'être capable de me manger au restaurant tous les jours. Ça n'a aucun sens. Donc non. Voilà, donc là il y a un petit problème vu qu'on change de place le complément, alors que tu sais très bien qu'en japonais on peut déplacer les compléments un peu où on veut. Enfin, il faut qu'ils restent dans leur proposition d'origine. C'est-à-dire là par exemple, il faut que ça reste là dans le cas présent dans la proposition subordonnée qui me concerne, hein, c'est-à-dire que je mange au restaurant tous les jours, etc. Voilà. Il faut que ça reste juste après wa. Voilà. Si je le mettais avant, il y avait un petit problème. Ok. Donc, pour vérifier qu'on a une bonne traduction, il y a une méthode que je vais te donner maintenant. Cette méthode, elle consiste en fait à donc copier-coller la phrase que tu as trouvée en japonais, de la copier-coller dans le moteur de recherche entre guillemets. Ce qu'on va faire tout de suite. Alors je te le dis maintenant, je l'ai fait, on va pas trouver de résultat comme ça, c'est parce que la phrase est un petit peu trop longue. Voilà, donc on ouvre Google, s'il le veut bien. Donc la phrase est un peu trop longue, il ne va pas trouver de résultat. Ce qui est bien, c'est de raccourcir quand tu ne trouves pas donc, cette phrase, ou de changer certains mots. Par exemple, boku, tu vas mettre kimi à la place, ou un autre pronom personnel, ou un autre nom, etc. Pour voir si, en fait, la construction, le ou les constructions grammaticales que tu as utilisées, le ou les mots que tu as utilisés sont bien utilisés dans cette phrase, dans le contexte que tu voulais mettre en place. Donc, on va faire tout de suite la petite recherche.
Alors non, là on est toujours en japonais. On va mettre en français le clavier. Voilà. Hop, on fait la recherche. Normalement, il va trouver des trucs. Ouais. Voilà, non, il trouve des trucs, mais pas tout à fait ce qu'on voulait. Voilà, il trouve rien en fait. Ok, il trouve que les mots, etc. Donc une recherche sans guillemets. Hein. Ok, parce qu'avec les guillemets, ça permet de rechercher l'expression en entier. Alors qu'est-ce que je fais dans ce cas-là? Ce qui est bien de faire également, c'est d'utiliser un autre traducteur qui est Reverso pour pouvoir comparer en fait les deux traductions. Alors on va le faire tout de suite. C'est bien d'utiliser donc deux sites de traduction. Donc je vais t'en présenter un autre. Reverso, tu le connais sûrement. Hein. Voilà, on va voir qu'est-ce qu'il nous donne comme traduction. Si on voit que les deux traductions sont identiques, on peut faire confiance. Alors, il est un petit peu long. Ok. Voilà, on copie, on colle le texte. Maintenant, on va mettre en japonais. Donc, il est là. Donc, je viens de faire la traduction en anglais et ça nous donne My mother is glad that I'm edible for every day as restaurant. Ça nous donne une traduction assez pas bonne du tout. Ok. Donc là, on n'est toujours pas sûr. Ok. Qu'est-ce qu'on va faire? Eh bien, ce qu'il faut faire maintenant, c'est qu'on va utiliser la même structure de phrase, la même structure grammaticale, mais avec d'autres mots plus simples. Pour voir en fait si on a bien utilisé la bonne structure grammaticale. Alors, je vais te proposer donc une autre phrase sur Google Traduction parce qu'il est quand même un petit peu meilleur que Reverso. Et cette phrase, ça va être que ma mère est contente que j'aille au Japon. Ok. Et en japonais, ça se dit Boku no haha wa boku ga Nihon ni iku koto ga ureshii. Alors, boku no wa. Ok, ça change pas du tout. Boku ga, pareil. Nihon ni iku koto ga ureshii. Donc là, j'ai volontairement utilisé la forme neutre depuis le début. Je ne l'ai pas précisé également pour cette phrase et l'autre phrase. On peut le dire également à la forme polie, il suffit de rajouter des. Ok, donc maintenant, on se rend compte qu'en fait, que cette construction grammaticale est toujours valide. Qu'est-ce que ça signifie? Eh bien, que du coup, on a bien trouvé la bonne traduction pour l'autre phrase. Ok, tu peux être sûr maintenant que tu as une bonne traduction. Donc, ça c'est super, mais attention, je vais te donner un petit avertissement quand même. Ne te repose pas sur les outils de traduction à chaque fois que tu veux essayer de traduire quelque chose. Il faut que tu le fasses déjà par toi-même et avec tes connaissances, les connaissances que tu as déjà. Tu n'utilises que les outils de traduction que si, eh bien, en dernier recours, tu n'as pas le choix. Voilà. Sinon, essaie de chercher une autre façon de dire ce que tu veux dire. Voilà. Donc, j'espère que ça t'a aidé. On se retrouve juste après pour la fin de cette vidéo.
Voilà, cette vidéo est maintenant terminée. J'espère que tu l'as appréciée, qu'elle t'a aidé. Et si c'est le cas, tu peux lâcher un pouce bleu. Juste avant qu'on se quitte, bien sûr, tu peux recevoir ma vidéo bonus pour apprendre les canards en une semaine. C'est très simple, tu as juste à cliquer là dans le lien qui s'affiche dans la fiche ou il est également dans la description pour recevoir cette méthode que j'ai développée moi-même. Tu as juste à mettre ton adresse mail pour la recevoir rapidement. Et petit mot de la fin, Kongo no video mo rawaseru you ni kimi ni channel o yoyaku kodoku shite. Et voilà, donc bye bye et ganbarimashou.